Nah, tabi menyadi selamat tahun baru kitai baka ke sehari tu nya alai aku ngemai ke kitai siti agi tajuk kitai nya misteri sabun hotel tu laban bisi siti peminta ngagai aku cikgu uhh tebantai ke aja nama nama misteri ke patut utai ke ka ditemu kitai ukai semina misteri antu ka utai ke ngenakut sigi amat menyadi nya alai aku tebuka mega ati mantai ke misteri sabun hotel tu beketu. Tentu kitai semua kala bemalam, kala mega kitai tu ngelawa pasar, pasar-pasar ke besai, pasar ke mit mega kitai selalu bemalam ba hotel menyadi uhh enggau enggau aku aku empu mega selalu bemalam ba hotel ti mindah ngagai pasar ngagai mengeri menua besai kini ke Kuching, Sibu, Bintulu sigi baka iya. Kitai nadai mai sabun kitai empu laban ba hotel nya Endang disediaka perengka sabun, tula mega kena kitai mandi. Kadang-kadang shampoo buk kitai pun disediaka sida iya ti ba hotel ke betarap tiga bintang, empat bintang, lima bintang meka nya iya. Nyadi ba ke sekali tu ku ngenang tentang sabun hotel tu kini ke tunga laluh enda sabun kena ambis kena kitai. Nya alai menyadi ngambi ke nyamai didinga ngambi ke utai tu beturut mega ditusi ke aku ditusun ke aku ditu beketu ku pansik menyadi. Nyadi tiap tiap hotel ke ba menua kitai tau ke ba luar negara enda sama enda sebaka sabun sida iya. Bisi nya ngena sabun ke beketul-ketul nya, bisi mega ke ngena ke iya ke cecair kenu ko jaku laut da menyadi. Nya alai enda sama enda mega sebaka. Lalu chara sida ke ngaga kilang mega enda sama pemansut kilang ke endur sida ngaga sabun nya. Nya alai enti hotel nya ke rega mar ke endur kitai bemalam da padah ke ba pansik tu mega tentu sabun nya sigi manah. Lalu iya bekualiti mega. Tang ukai reti hotel ke mudah nya menyadi sabun enda bekualiti. Laban sida bisi ikas, sida mega bisi standard piawai sida iya empu maya sida ke ngaga sabun tu tadi, jenama sabun sida sabun hotel sida iya empu. Em. Nya alai kenu ku jerita mega Enti sabun nya belaluh, belaluh arti tadi enda ambis meh nya udah dibuka kitai sabun nya tadi deh mandi kitai ba hotel nyadi lebuh kitai kadang-kadang kitai semalam uhh dua malam utai nya enda ambis ti tubuh kitai siku empu baka ni ke ka ngambis ke nya. Nya mah bisi siti pampang digaga orang pertubuhan ke digaga orang ke benama Clean The World. Nyadi utai tu diasaska siku orang putih. ke benama Sean Sepler ba taun 2009 suba. Nyadi kenu ku sida iya, sida tu mega ngumpul semua sabun ba dunya tu. Sabun-sabun laluh ke enda dikena kelebih agi ari sabun hotel ke besai, hotel ke betaraf tinggi lima bintang, tiga bintang, empat bintang meka nya menyadi. Ha sida iya ngumpul nya. Enda nemu meh kitai laban nadai da padah ke nemu nya sida ngumpul diberi pia aja bala hotel meri baka nya aja tauka dibayar ditimbang kilo kitai enda nemu. Lalu sabun tu tadi dibai sida iya baru. Udah nya lalu dilebur ke sida baru mega sabun nya lalu diketul ke sida baru dadu ke baru manah-manah. Lalu sabun tu mega dianjung sida ngagai menua ke bisi napi penusah penyakit kulit ke raya. Baka ba menua Afrika, menua Asia Selatan mega bisi sida iya nganjung. Laluh sabun tu tadi. Reti nya tadi sabun ke ba hotel tu menyadi ti kitai beratika endar manah iya. Laban iya ulih Kena ngubat penyakit kulit ke bekenya. Kenya ku iya, tang kitai enda nemu mega anang ke nyu 100% nitihka jaku aku laban aku mega enda nemu utai tu nitihka pansik bala sida ke ngaga utai nya. Nya iya bekenya. Semua syarikat perhotelan ba dunya Sida iya endang betali kangau mega sida betelipon. Semua ngena media arus media ke diatu sida tu ngena semua pampang ba dunya tu ke ka beguna ke laluh sabun nya tadi. Tang ukai semua mega hotel nya ke baka nya meri ngena chara ke pechuma baka nya. Laban bisi mega hotel laluh sabun tu tadi diproses sida iya baru. Dianjung sida ngagai kilang nya baru laluh iya. Lalu de gaga ke nyadi sabun ke dikena kitai baru nya. Baka nya ku iya. Laban tu siti ari chara ngambi sida iya enda muai nya sengapa mega laban utai tu sigi manah. Nya alai sabun ke Ke bukai ti ari ba menua orang putih din menyadi mayuh diambi ngelawa siti endur dianjung orang ngagai pangkalan ba Orlando din, ba Florida, ba menua Las Vegas enggau ba Hong Kong mega utai tu dianjung disadung sida iya. Nya alai kilang-kilang ke ba menua-menua tu tadi ngaga nya baru lalu dianjung sida iya dilebur ke sida baru disadung ba kedai, kedai ke mit. Ngambika dijual enggau rega ke mudah menya pia ke ulih dibeli orang awam. Baka 80 sen ti baka kitai ditu seringgit tai baka nya. Iya ukai sabun ke asal endar iya ke laluh nya tadi dilebur baru dianjung ngagai kedai-kedai ke mit-mit nya. Ngambika ulih dibeli bala orang ke kurang pemisi. Tang sabun tu tadi sigi sabun ke ari ke bekualiti. Maka nya ku cherita iya menyadi. Nya alai iya ba aku mah ti lebuh maya ke segi endang mai sabun segi sabun hotel nya da kena. Nadai mai ke penanggul. Nadai pulai ke penanggul isi kitai iya segi kitai ke normal ke baka tu nitih ke pansik dutur mega iya bisi madah sabun hotel nadai meri kesan Nadai meri efek sampingan ku jaku dia menyadi enda ngawa au laban aku translate utai tu. Aku nyampur ke jaku tu. Em. Nya alai tau dikena nadai salah dikena kitai sabun ke ba hotel nya. Manah mega dikena dipadah ke bala dutur tu. Semina ngagai bala orang ke ngembuan kulit ke sensitif aja ti sida iya enda ulih ngena sabun hotel, sida iya meli sabun ke endang sigi dijual Doktor ka beri meri sida pengingat nya. Nya lain nya menyadi laban nya herba sabun herba. Enda sama enggau sabun ba hotel. Baka nya ku iya. Tang peransang jaku ditu ke padah ke pansik Pertubuhan Clean The World tu, iya madah sabun hotel tu segi nadai pulai ke penanggul ngagai kulit ngagai kitai mensia ke normal ke bepengerai ke baka tubuh kitai tu. Nya alai anang nangi nguna iya menyadi. Nya alai kitai diatu udah nemu kini ke tunga tuju laluh sabun tu tadi endang segi diberi ngagai menua-menua bukai ke beguna. Em dilebur ke sida baru, digaga baru, dituchi baru. Haha. Baka nya ku iya. Nya alai enti kitai enda begunaka sabun ba hotel, Laluh inya tadi kitai enggai ngemai iya pulai, anang muai ngagai tong sampah ke dalam hotel nya. Pia ko tegu orang tu tadi tangkan ajar sida iya. Tinggal ka aja dia laban bisi orang ke tukang nuchi nya tadi. Sida iya deka ngumpul sabun nya baru lalu utai tu deka diderma ke orang. Diberi ngagai orang ke sigi nguna iya, ke bebatang nguna iya. Baka nya ku iya ngambi ku utai tu enda membazir ku ditulis pansik tu ditu menyadi. Tang ti kitai ke enda puh tadi ih udah rugi utai tu udah dibayar dalam hotel udah dibayar. Meda ke bisi laluh baka nya lalu dibuai kitai ngagai tong sampah. Aa nya enggai nyadi. Manah agi kitai ngemai nya pulai ba runding ku ari dimuai ngagai tong sampah baik di pulai iya ke empai dikena tadi dah. Haa. Ulih dikena kitai bejalai nyamai debai. Laban sabun ba hotel tu saiz iya mit nyamai amat debai kitai mindah kulu kili. Haa. Baka nya ke menyadi kitai udah mayar semua utai nya, nya alai iya sigi tau dibai kitai pulai. Semina kitai ngelama tu berundingka pemau iya aja enti idung kitai nyamai nyium iya, kitai ka ngena. Ti idung kitai enda nyamai nyium oh enda manah tu pia ku jaku bau amat sabun hotel. Tang kitai enda nemu. Herba ke dikena sida nya sigi nitihka standard piawai perhotelan. Kendang segi dijaga kelebih agi enti iya hotel standard iya endang segi dijaga iya menyadi kualiti utai nya sida enda tau ngaga nya sengapa. Bisi mega sabun nya dichop Kementerian Kesihatan ba menua sida iya empu uhh enggau pemendar utai tu nya tadi ne. Enda iya sengapa. Anang nangi kitai ngena laban sigi tau dikena kitai. Enti iya bepenanggul ba kitai reti tadi kulit kitai enda manah ke sabun nya, kitai tau mega ngena sabun ke debai kitai empu. Laban piak hotel, semua sida iya segi ka nyediaka sebis ke manah. ngagai semua orang ke bemalam ba hotel sedai nya menyadi. Nya alai, naka tu aja kenang ku ba sentang misteri sabun hotel tu tadi, mayuh orang ngumbai manah ke enda. Aa tepulang tepanggai ngagai kitai tubuh kitai ke ulih ngena tauka enda kulit kitai tauka enda ulih ngena sabun nya. Em pia mega kini tunga laluh iya aa udah disaut mega ku bah jaku aku ke dulu tu tadi. Nya alai menyadi ngarap ke diatu kitai enda betanya-tanya mega Ngagai bala ari bukai manah ke enda sabun util dek kena keji kitai meda kitai enda nemu nama utai kena orang ngaga aaa enda iya sengapa menyadi enda iya sengapa anang irau ke nya. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi.